Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 29 Desanm. Dabor, bann gran tit. En dife i parsyelman andomaz en apartman de lasanm ki sitye obor laboutik JS Pillay vizavi simityer Mont Fleuri. Anbasader Sinwa i fer donasyon lekipman avek lafors lapolis ki bann enstrikter premye swen dan sa lafors pou servi letan pe donn formasyon lezot zofisye. Bann paran ki'n swiv progranm lo swen e devlopman baba avan e apre nesans i dir ki konesans ki zot in gannyen pe ed zot dan zot rol konman paran. Plizyer pti tortidmer i ganny kraze avek transpor lo Grann Rout letan zot ti pe fer direksyon delo sale. Komisyon Medya i donn son reaksyon lo kontrovers ki ti leve apre rankont ki Vis Prezidan e Minis Dezinyen ti fer avek SBC osize progranm lopinyon kot manm piblik ti donn zot lopinyon lo aksidan larout ki ti enplik en minis. Apre 2 an ki pa'n fer, Street Party pour akey nouvo lannen i retourn dan lavil Victoria le 31 Desanm oswar. E Larisi in tir plis ki en santenn misil lo bann lavil Ikrenyen dan enn bann pli gran bonbardman depi lager in konmanse. Nou pas lo bann detay. En dife in andomaz parsyelman en apartman de lasanm apremidi. Sa apartman i sitye obor laboutik JS Pillay vizavi avek simityer Mont Fleuri. Dan sa apartman ti annan en fanmir trwa dimoun ki ti pe reste, personn pa'n ganny dimal. Portparol Lazans Servis Etenny Dife avek Sovtaz, Terence Anfi, i dir zot ti ganny alerte lo sa lensidan ver 4h45 apremidi e zot ti toudswit deplway trwa masin ek 11 zonm lo teren. Once nou ti ariv lo scene, nou ti vwar ki dife pa ti vreman sa sitan grav, akoz ti annan bann dimoun ki ti'n konmans servi fire hose pour kapab met dife anba kontrol, e ti annan en pe plis lafimen, e la nou servi zis en masin pour nou met dife konpletman anba kontrol. So, in pran anviron kekfwa en 2 a 5 minit pour met dife anba kontrol e ankor en 5 minit an plis pour konpletman tenny li net. Annefe, sa unit ki'n brile ladan pa'n tro andomaze, i annan en pti pe plis son salon ki'n andomaz plis. In andomaz plis, sa restan bann landrwa i ankor entak, parey lasanm, lasanmben i ankor entak. En pti pe son plafon in ganny andomaze. Pour le moman, nou pe soupsonnen kapab annan kekfwa en fot elektrik ki'n arive, selman nou pa ankor kapab dir egzakteman kwa ki'n arive. E ler nou fini investigation, nou pran tou lenformasyon, nou kapab kekfwa donn lenformasyon kwa ki vreman ki'n koz sa dife ki'n arive. Bann enstrikter premye swen dan lafors lapolis pou pli byen ekipe pour montre bann lezot zofisye ki mannyer pour reazir dan bann ka dirzans, sa apre ki lanbasad Sinwa in fer donasyon serten lekipman ki sa bann enstrikter pou servi letan zot pe donn formasyon bann zofisye. Prezantasyon sa donasyon ti fer pandan en seremoni kot Lakademi Lapolis bomaten. Kaporal Trevor Rose, enn bann enstrikter premye swen dan lafors lapolis, i donn en demonstrasyon ki mannyer i fer CPR lo en dimoun ki'n aret respire. And you proceed with the two initial breath. Sa demonstrasyon in ganny fer lo enn bann dummy ki resanble en lekor imen ki lanbasad Sinwa in donn lafors lapolis. Sete anbasader Sinwa, Guo Wei, ki ti prezant bann dokiman pour sa donasyon avek Komisyoner Lapolis Ted Babe. Je pense que ce sera utile dans la formation pour les futurs policiers et également pour servir leur travail, pour garantir la sécurité pour la population. Depuis 4 ans et 2 mois que je suis aux Seychelles, je sens totalement la sécurité ici et c'est pas partout en Afrique. Donc, je voudrais remercier le travail de la police pour garantir la population des ambassades, des citoyens, ainsi que les Chinois, nos compatriotes résidant aux Seychelles. Se en group lenstrikter sorti lapolis menm ki pou servi sa bann materyo letan zot pe donn formasyon premye swen bann lezot zofisye. Sa group zofisye annefe ti swiv formasyon avek Lakrwa Rouz sa lannen pour zot kalifye konman bann lenstrikter. Nou'n aprann ki mannyer pour le moman ou vin lo scene, pour ou pa panik, ki mannyer ou konnen mannyer ou kapab reakte si ou war en dimoun i dan detres, konman en first aider. Ou konman en first aider, se ki ou vini, ou asiste en dimoun, apre ou esper lasistans lanbilans i vini. So, konman en first aider, nou la pour nou ede, apre la nou espere, ki nou asire ki sa dimoun, at least i annan en sans ki ler i ariv lopital, tou keksoz i oke. Konman en instructor la, ki mannyer sa donasyon pou ed ou? Sa donasyon pou ed nou vreman pou nou pran ta, akoz nou pa bezwen demann lasistans personn, nou konnen nou annan nou bann dummies la, e nou konnen ki nou kapab delivre nenport ler, nenport letan nou kapab vini fer nou laklas, e la i ava vin en pli bon led pour nou. Zofisye Lasante e Sovtaz kot lapolis, Serzan Janine Maya, i dir ki lapolis in vwar li neseser pour annan son prop lenstrikter premye swen, vi ki i enportan ki tou zofisye i konnen kwa ki pou fer dan bann ka dirzans. I enportan pour train laplipar, maximum nou bann police officers dan emergency. Akoz nou war bokou aksidan ki arive e bann ka fatal ki arive, e nou santi preservation of life i enportan, nou ti'n kapab swa sa dimoun ti a'n viv, ouswa at least selman nou ti a'n eseye pour nou fer keksoz. E Red Cross in toultan la, par deryer nou bann training. E la prezan nou santi ki in ler pour nou, akoz nou annan maximum en kantite zofisye lapolis. So, maximum ki nou kapab train nou lo nou menm, therefore ki nou war pour dir i enportan pour nou train nou bann first aid instructors, pour zot menm zot kapab train nou prop lapolis. Lo son kote, Komisyoner Lapolis Ted Babe in remersye Lanbasad Sinwa pour sa donasyon e in reasir Anbasader Wei ki zot pou byen servi sa bann lekipman. Je suis convaincu que les recrues, les officiers qui suivent des cours de recyclage et les instructeurs de secourisme bénéficieront de cette aide à la formation. Soyez assurés, Votre Excellence, que nous prendrons grand soin des mannequins de RCR afin qu'ils nous servent pendant de nombreuses années à venir. Madanm Wei in dir ki sa korperasyon dan domenn sekirite pa pou fini la. In osi mansyonnen ki ankor annan proze nouvo laboratwar pour lapolis e lesanz ant lapolis le de pei, kot bann zofisye isi i al Lasin pour aprann zot bann fason fer. Bann paran ki'n swiv progranm lo swen e devlopman baba avan e apre nesans in dir ki konesans ki zot in gannyen pe ed zot dan zot rol konman paran. Zot ti dir sa apre ki zot ti ganny zot sertifika, sa ti yer apremidi dan en seremoni kot lasal konferans STC. Pour konmanse, ti annan en prezantasyon kot enn bann fasilitater, Hélène Vell, ti donn leksplikasyon lo bann topik ki ti ganny adrese dan bann sesyon, tel ki lenportans prezans paran dan lavi zanfan. Progranm in al pour 6 semenn ant 2018 e 2020, kot anviron 70 paran in partisipe. Zot dezyenm group ki konplet sa progranm. Bokou zot, zot bann zanfan i annan anviron 3 an. Ler i ti adres bann partisipan, Minis responsab pour Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti fer resorti ki rol paran napa limit. I vreman enportan ki avan nou vin en paran, nou byen planifye, parski nou pe al pran an sarz en lot lavi. Apre nesans, i en staz byen enportan dan lavi en zanfan. Dan sa staz lavi, zanfan i bezwen ganny latansyon neseser pour stimil zot devlopman kognitif, emosyonnel e mobilite. Resers i montre ki letan en zanfan i ganny bon swen ek lanmour, zot vin bann zanfan ki dous, tandis ki bann ki pa ganny latansyon adekwat, zot souvandfwa devlop bann konportman ki pa fasil deal avek. E sa nou tou nou vwar ki arive dan sosyete annan defwa. Alor sa responsabilite pour nurture, parey nou dir, en zanfan, i enn ki napa limit e i merit kontinyen ziska zot vin adilt. Elmadine, en paran dan distrik Au Cap, i dir ki in fer bokou resers letan i ti pe prepare pour ganny son baba. E bann sesyon ki in swiv in donn li bann bagaz adisyonnel, parey lekspektasyon granparan. Nou konnen sak fwa letan i annan nouvo pti baba, granparan tantan i kontan vin en pti pe protective, pe dir ou sa ki ou pe fer pa byen, oubyen pe dir ou si kekfwa ou ti a fer koumsa. Advice is very good. E mon bezwen sa bann advice from granparan. But at a certain instance, konmsi mon bezwen sa lespas kot mwan ek sa zanfan, kot li i pe ekout mwan, mwan mon pe kominike ek li. Akoz enn ler letan mon pe donn li en serten korize, i tant pour tay kot zot, i al rod sipor kot zot. Prezan mwan mon reste dan en kwen parey, konmsi ki'n arive la, mon fek donn ou en lord, la prezan ou'n al laba. Selman other than that, zot osi zot konpran, zot on board, zot pe ede, ki i fer keksoz en pti pe pli fasil. Randolph Accouche, ki reste Mont Fleuri, i dir ki bann lenformasyon ki'n gannyen in prepar li pour lakousman son madanm. Lansentman i en keksoz merveye, en keksoz zoli. E mon ti a voudre les en mesaz bann papa zenn, konman, sirtou bann zenn papa, pour si zot in arive pour, me pour dir, pour dan prosedir vin en papa, fer sir zot la. Akoz prezans sa zonm, prezans en papa, i fer en gran diferans, menm pour baba ki dan vant, e menm pour sa madanm ki pe ganny sa zanfan. So, fer sa zefor, pa fasil pour madanm, kanmenm pa fasil pour nou, me selman pli difisil pour sa madanm. So, at least, be there, be supportive, konmsi fer nou par nou osi, konman zonm. I deza annan lezot partisipan ki pe swiv progranm e zot pou ganny zot sertifika pli tar. Loperasyon sovtaz Anse Royale bomaten, me diferan avek sa ki nou abitye vwar. Lapolis, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz e manm piblik ti bezwen enterveni pour sov bann Pti Anti Dmer ki ti pe esey travers gran rout pour al bor lanmer. Pti Anti sorti a. In sorti bor lanmer. Sa ti pandan ki en zofisye ti pe montre nou lekip serten parmi plizyer Pti Anti Dmer ki zot ti pe al depoz dan lanmer. En loperasyon ki normalman pa pou vwar bann zofisye Lazans Servis Tenny Dife Sovtaz e lapolis pe fer. Dapre sa zofisye ki ti pe antreprann sa loperasyon, ti anviron 8 er ki zot ti ganny enformen lo sa sitiasyon. E zot ti konpran ki serten sa bann pti kreatir i dan lanvironnman nouvo batiman SFRSA. Se la ki zot ti konmans demars ouver baro. Deza ti an dout si en femel torti in sorti dan lanmer, travers semen pour al ponn tou sa distans. Dapre en eksper lanvironnman, i pa souvan ki torti dmer i kit lans e travers semen pour al ponn. I dir ki sa i kapab arive si zot ganny dezoryante avek lalimyer. Moman pli enteresan, se moman ki sa bann pti kreatir ti ganny met dan lanmer. Pour serten, kot zot ti ale, pa ti fasil vwar zot. Me par kont, lezot ki ti'n deza ganny koud soley, lafatig, zot ti dous lanmenm ziska ki zot ti kapab ale dousman dousman. Pour serten lezot, i domaz, zot pa'n ni menm ariv kot delo sale. Zot ti'n deza fini ganny kraze avek transpor. Zis avan ki nou kit Anse Royale, zofisye ti ankor pe vwar serten sa bann pti torti ki ti ankor vivan dan lapay. Tessie Thomas i rakonte ki'n arive. Sa ki mon'n vwar vreman, i vreman en pti pe sagrinan. Akoz letan ki mon'n kot bazar, mon'n tann sa konversasyon, mon vwar en boug pase ek en torti dan son lanmen. Prezan mon dir, be ki arive, torti in tonbe kote? Finalman, zis mon'n desann, vini, mon'n vin gete, mon war trwa madanm gard, de madanm, trwa madanm gard ek de msye pe ale, pe fer vizit lo sin partou, pe rode, pe sers, pe rode kote torti i ete, sa sours, akote torti ki'n mor lo koltar, epi i annan ki ankor vivan deryer, anndan kot fireman anndan, i annan par deryer, i annan dimoun ki'n anmase, in al avek, i annan ki'n al larg dan delo, ki ankor vivan. Me finalman, mon'n ankor la, mon'n la, mon'n donn sa sipor a bann manm lapolis. Zot in vreman travay, zot fatige dan soley. Mon mete 3 erdtan, zot in la lo sin, san bwar nanryen. I vreman sokan pour konnen ki mannyer sa torti in kapab cross semen pour kit lans pour li vin ponn dan lapay, sa distans. Ou vwar, me selman torti kot i ete dan compound, i sagrinan konmsi personn pa kapab dir kote sa torti in ponn. Me selman bann pti torti, nou bezwen sov zot. Akoz nou konman sitwayen Seselwa, mwan, mon pou fer sir ki tou keksoz ki nou vwar ki abnormal, nou bezwen kontribye, ede pour kapab sov sa bann sitiasyon parey. Nou pa kapab kan nou vwar en keksoz, dir les li, les li. Nou fer krwar nou pa trouve. Ou konpran? Zisteman, lo kote lapolis, mon felisit zot. Sa sipor ki zot in donnen, enkrwayab. Lanvironnman i sipoze la, kan lanvironnman pa ti kor, lanvironnman i dir koumsa pour dir, pran anmas e met dan delo. Non, i pa koumsa ki nou travay. Annou fer keksoz byen. Lapolis osi, son louvraz i lapolis, i pa son louvraz al met torti dan delo. In al trwa fwa egzekitif dan delo, met torti dan delo. Domaz ki reste, se ki serten sa bann pti torti pa pou zanmen ariv dan lanmer. Sef Egzekitif Komisyon Medya, Ibrahim Afif, in donn son reaksyon lo sa kontrovers ki ti leve apre sa rankont ki Vis Prezidan Abel Afif, ki ansarz kominikasyon, e Minis Dezinyen Jean-François Ferrari ti fer avek SBC o size sa progranm Lopinyon ki ti pase mwan pase, le 8 Novanm. Dan sa progranm, manm piblik ti eksprim zot pwennvi e lopinyon lo en lensidan kot en minis dan gouvernman, Minis Anthony Derjacques, ti'n enplike dan en aksidan lo semen kot en zofisye lapolis ti ganny blese. Dan en kominike, Msye Afif in aksepte ki ti en lerer depar konsey legzekitif pour kontakte SBC pour diskit zot pozisyon, olye fer sa par swiv bann prosedir ki'n ganny etabli. Dan sa kominike, Sef Egzekitif Komisyon Medya, Ibrahim Afif, i dir ki gouvernman ti'n kontakte komisyon pour eksprim zot pozisyon lo lafason ki sa size in ganny trete dan progranm Lopinyon ki zot dir i pa ti zis e neseser. Sa i kot sa trwa envite, manm piblik, ti eksprim zot pwennvi e lopinyon lo en lensidan kot en minis dan gouvernman ti'n enplike dan en aksidan lo semen kot en zofisye lapolis ti ganny blese. Msye Afif i dir ki konman CEO, i ti konsey zot pour al diskit zot pozisyon avek SBC. Msye Afif i dir si prosedir an plas ti'n ganny swiv, kot konplenan i ganny demande pour soumet zot konplent an ekri, probableman sa size ti'n kapab rezoud san donn piblik sa lenpresyon ki legzekitif ti pe enterfer dan travay SBC. CEO Komisyon Medya i osi dir ki apre ki sa bann konsern ti'n leve, komisyon ti idantifye trwa dimoun ki ti al rankontre le de parti konsernen separeman pour etabli bann fe. I dir ki dan son konklizyon, Komisyon Medya pa'n vwar okenn levidans ki SBC in bias kont personn, me avek sirveyans editoryal pli strik, sa progranm ti'n kapab sorti pli byen. I azoute dan sa kominike ki SBC in mentenir ki i ti an konformite avek son manda ki permet laliberte lekspresyon bann sitwayen, me in dakor ki sa progranm ti'n kapab pli byen edit. Sa kominike i osi dir ki Bord Komisyon Medya i krwar ki eksprim en konsern oubyen kritik konteni en progranm SBC ki dan sa ka en lakonpannyen Leta pa vedir pe enterfer dan travay SBC, me fason ki sa enteraksyon ant legzekitif ek SBC in ganny fer i kapab ganny apersevwar konman en lenterferans. I fer remarke ki anba lartik 168 Konstitisyon pei, lakonpannyen medya Leta i devret fonksyonn endepandan avek Leta e san okenn lenfliyans par personn ou okenn parti politik. I fer remarke toudmenm ki okenn dimoun, enkli gouvernman, i lib pour felisite, kritik oubyen donn sizesyon sa lakonpannyen e dir ki SBC in akeyir sa e pare pour fer dyalog avek okenn partener, me fer resorti ki i pou toultan mentenir son lendepandans. Street Party pour akeyir nouvo lannen pou retourn ankor le 31 Desanm aswar. Sa i ariv 2 an apre ki tou selebrasyon ti cancel an rezilta pandemi COVID-19. Sa lannen, bann aktivite pou konmans 10 er bomaten le 31 Desanm lo car park Stad Popiler e zot pou kontinyen ziska 2 er bomaten le 1 Zanvye. Sa street party pe ganny organize par Basil Bouchereau, ki'n toultan organiz sa levennman depi 2007. Lezot kolaborater i Creative Seychelles Agency e MV Lights and Sounds, parmi lezot. Dernyen fwa ki street party ti fer pour selebre larive nouvo lannen ti le 31 Desanm 2019 pour al le 1 Zanvye 2020. Pandan 2 an pandemi COVID-19, bann semen ek car park kot street party ti abitye fer in reste vid pandan sa peryod dan lannen. Me sa lannen tou keksoz in retourn normal e pou annan keksoz an plis. Nou pou fer countdown lo en big screen ki'n ganny mete dan Stad Popiler ki last year ti napa, 2019 ti napa. Epi sa lannen nou pou annan fe dartifis, 2019 ti annan. Depi 2 an, mon krwar dimoun pa'n tro tann tapaz anvil avek fe dartifis. 2022, zot pou tande, nou anvi dir orevwar 2022. Pou annan osi lezot aktivite avan countdown i konmanse. Sa lannen, street party depi 10 er bomaten, pou annan aktivite dan bann stall, pou annan bann games, pou annan bann drinks, pou annan manze. Epi 6 er nou demare avek DJ, epi Moutia, e pli tar nou annan Ben Laflamme ek bann santer, e pou annan bann artis zenn tel ki Molo, MV, Iron Kid, John Weeds, Joseph Sinon, e lezot ankor. E nou annan en nouvo artis fi ki nou pe lanse li sa zour swar. Apartir demen, transpor pa pou annan akse avek en bout car park Stad Popiler. Sa i pou kot stage pou ete, me apartir Sanmdi, transpor pa pou kapab ganny akse avek sa car park an antye. Mon pe dir tou Seselwa desann dan car park stadium. I sel landrwa pour nou rezwenn ankor en kou depi 2019, pour nou dir ale 2022, akoz mon krwar 2022 in fer nou en bon pe problenm. Nou anvi 2023 vini la ek en bon latmosfer. Robert e Antonia Bibi in selebre zot 50 an laniverser maryaz. Zot ti renouvle zot ve dan legliz Seventh Day Adventist anvil le 28 Desanm, dat ki zot ti marye. Msye e Madanm Bibi in dir ki se lanmour e bon kominikasyon ki'n kit zot ansanm tou sa letan. Kontinyelman ziska mon dernyen zour, mon pou reste touzour pou lanmour e pou travay kontinyelman ansanm, mars ansanm, priy ansanm, travay ansanm, e reste touzour mon bon zanmi. E mon demann Bondye pou kontinyen beni nou dan nou parkour ki reste ziska lanmor i a separ nou. Robert e Antonia Bibi in renouvle zot langazman ki zot in fer 50 an pase pour reste ansanm pour lavi. Zot in fer sa dan legliz Seventh Day Adventist, en seremoni asiste par zot zanfan, pti zanfan e lezot manm fanmir e zanmi. Msye Bibi in dir ki depi premye moman ki in vwar Antonia, i ti le marye avek li. An 1970, ti an Zanvye sa. Dan mon parkour, mon pe promnen, mon ti vwar sa fiy. I ti annan en non ki apel Solange, en fo non. Me apre, mon ti al fer lanket ladan, mon ti vwar pour dir i pe manti ek mwan. E from there, nou ti kapab re-an kontak ek kanmarad. E lefet i dir mwan i fek vini sorti Liban, Beyrouth. E mwan, mon pe retournen, mon pa pe reste isi. Mon dir mon pou atann. E pandan ki'n ale, nou'n reste an kontak, an kominikasyon. E pandan sa 2 an ki'n fer. E ler i ti retournen, e nou'n kontinyen nou parkour. E mon apresye li pour sa, e mon pou kontinyen mon kontan li. Msye Bibi in dir nou kwa ki'n gard zot ansanm dan sa linyon pour 50 an. Touzour ler ou single, ou krwar tou keksoz dan faver. Alor, ou vin en pti pe egois, pa vre? Me tandis ki, konpran, alor, ler ou an konpani, nou vwar pour dir, be, nou a de. E nou bezwen, konpran, alor, give and take. E bezwen kapab konpran kanmarad. Otan ki posib, fer keksoz ansanm. Me lakle se lakominikasyon. Without communication, you cannot go anywhere. E sa, konpran, alor, the key for everything, communication. Madanm Bibi ti rakont letan zot ti zwenn. Ler i ti zwenn mwan, i demann mwan mon non. Mwan, zanmen mon dir en etranze mon non. Toultan mon dir ou en lot non. Me apre, vi ki ti'n konnen ki mannyer mon apele, alor mon dir li, be mon pe fer en joke, i dir mwan li pa pe joke, i serye. Epi nou'n konmans koze ansanm. In dir mwan si mon ti a kontan vin son madanm, mon dir li, be non, akoz mon pe retourn Liban ankor. I dir mwan i a espere, mon dir, be si ou esper mwan, i a byen. E pandan sa bann letan, nou'n ekri kanmarad, tou le semenn nou'n ekri. Ozordi mon vreman kontan ki mon'n kapab make it until sa 50 an. Malgre up and down, me lanmour in tenir nou for, ki nou'n kapab siport kanmarad. Tou keksoz, anefe, kanmenm pa'n roz toultan, me nou'n siport kanmarad touletan. Nou'n viv ansanm byen. Ziska prezan, mon krwar nou pa kapab separe, vi ki nou'n vreman atase ansanm. Sa koup i annan trwa zanfan e kat pti zanfan ki zot tou ti la pour temwanny sa levennman spesyal dan lavi zot paran e granparan. Zot bann pti zanfan ti pe osi anim seremoni. Konsey Nasyonal pour Spor in siny en lagreman avek en partner enternasyonal, Mekra, sorti Latirki, ki spesyaliz dan repar bann kort tenis ek lezot kalite kort sportif. Sa lagreman pou permet Mekra fer travay renovasyon lo bann kort tenis Roche Caiman. Sa bann travay ekspekte konmanse boner an 2023. Sete enn bann propriyeter MECRA, me Met Saltik, ki ti siny sa lagreman ansanm avek Sef Egzekitif sortan Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue. Zot kontra pou dire pour 5 mwan. Alors, depi ozordi, sa sinyatir, konmansman pour an Zanvye, all the way ziska Me. E kwa ki nou pe benefisye? Nou pe benefisye lekspertiz sa kontrakter e osi, parey zot in vwar, lafas nou bann court tenis aktyelman i bezwen ganny refer. E mon krwar ki alafen, sa travay i pou en fasilite vreman atiran, ki pou non selman egey bann zwer tenis e bann lezot dimoun ki ti a kontan petet pratik tenis, pou vin ver court tenis Roche Caiman e epanouir zot. Akoz ou konnen ler keksoz i nouvo, tou dimoun i anvi annan akse avek. Alors, le moman in arive ki nou pe selebre sa moman ozordi, e nou pou vwar sa travay ganny fer par lagras Bondye lannen prosenn. E lo nou kote, i enportan pour note ki kot kote finansman, pou annan finansman ki sorti kot gouvernman Sesel, wi, e osi finansman ki sorti kot Federasyon Enternasyonal Tenis, ki toultan la osi pour fer sir ki sa moman i vin en realite. We as MECRA, my partner Mehmet and I, Engin, we are really thankful that the Seychelles Tennis Association, the government and all the official parts gave us the trust to renew the tennis courts at the Seychelles Tennis Federation. I mean, the only thing we can say, thank you very much, and we will have a good work during this period. And thank you for the media that you have come, and sorry again that we waited you so long. E se avek sa size spor, an sa ki konsern bann court tenis, ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon dir ou mersi bokou pour swiv.